Ibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siphethe imeko ke ephuma phaa kubathandi nabaxhasi ke bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika, uquka ke abalandeli ke uquka ke bonke abantu ke abagcwele kwiinkundla zokuxhomana bephawula ke ngemeko yeqela ke leKaizer Chiefs. Abanintsi ke bayatsho bathi ke yenze iphutha elikhulu iKaizer Chiefs ngothi xa isusa uMr Nabi ishiye i-assistants zakhe ezimbini ziqhubeleke nomsebenzi. Bathi ke noko liphutha elikhulu elenziwe ke yiKaizer Chiefs. Batsho kanjani into okubana ke liphutha elikhulu? Batsho ngolu hlobo, bathi okokuqala uMr Nabi weza nababantu ngokwakhe babengaziwa, abaziwa nguMr Nabi, futhi abantu iminyaka abasebenza phantsi kwephiko likaMr Nabi. Kuyafana ke xa ukhupha uMr Nabi into ethetha ukuthi ushiya bona. Eyesibini indawo, amava abanawo mancinci kunamava ke kaMr Nabi. Benza umzekelo, bathi ke umzekelo iKaizer Chiefs yayikalenza ke liphutha nasekuqaleni ke yakhupha umqeqeshi yashiya yanikeza ebevele ngangomqeqeshi ebeqeqesha abantwana abasakhula, umzekelo Calvin Johnson, besithi nguyena uzoqhubeleka nentambo emveni koMolefenseki. Bathenda into yokubana iKaizer Chiefs ikhule yavele yadobeleleka kakhulu, and apha ke ingunumber 10 phantsi kwelika lapha eMzantsi Afrika. Bathi kodwa ke kuthe xa ukufika uMr Nabi emveni kweminyaka elishumi iKaizer Chiefs ke ingafumani ikhaphu, wafika uMr Nabi wathatha ke Nedbank Cup. Ewe ke iKaizer Chiefs yahlala phaa kunumber 9, kodwa bathi noko bekumele bamnikezele ithuba ngoba ikhona into athe wayibeka etafuleni, mhlawumbi ke kule season bekungazufana. Benza umzekelo kwakhona, bathi ngexesha kusaphethe uMr Nabi bekubonakala into okubana ke nguMr Nabi oqhubeleka nentambo. Kwale midlalo ibiwina ngela xesha ebeshiye bona bebesebenza iskims kaMr Nabi, ngoba bekuqala uwandile Duba phaa ngaphambili, kuqala oModi, sesa skim ke sikaMr Nabi. Emveni kokubana ke bathe bachitha uMr Nabi baqale yabi into ababaqeqeshi babini, bathi kangakuphinda kucace into okubana ke iKaizer Chiefs ibheka kweliphi icala. Bathi umzekelo jonga ngoku kwiCarling Cup iKaizer Chiefs iphumile zisuka ikhutshwa siStellenbosch ezingekho formini. Bathi ke ziziqalela ke ezo ke ekumele ke imanagement eKaizer Chiefs iqwalasele. Baphinde bathi ke if iKaizer Chiefs kwenzekile yoyela ayaqhuba kakuhle kule season, bona bawuziphosa ke zityholo bablame phaa imanagement eKaizer Chiefs, kusho ukuthi ke iyohlulakala kukuphatha le team, iyohlulakala kukuqhuba le team, okanye kwangunyanza into okubana ke uchairman umlomzana uKaizer Motaung azithathele ngokwakhe intambo, angene ayiphathe ngakwakhe iteam yakhe. Batsho kanjalo kabathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, besitsho besithi noko ababafana babini kuthiwa babaqeqeshe phaa iKaizer Chiefs, bathi ababathembi noko amavala wabo awanikeza ithemba kwiteam engangeKaizer Chiefs. Bathi umzekelo eza match babeziwinile yayimisebenzi kaMr Nabi, nguye wayeset ischeme ngokanye khoyo, nguye wayesithi makwenziwe koluphi uhlobo, ngoba ischemes kaMr Nabi sasihamba nowandile Duba. Bathi ngokumzekelo baqale esabo ischeme, baqale yabe indlela yokudlala akubonakala bakubheka kweliphi icala. Bathi ke uloyeko abananto okubana ke ivele iKaizer Chiefs yenze worse nento ibiyenzile ke kwisizini ephelileyo. Bathi ke loo nto yawunikeza into ethi ke imanagement eKaizer Chiefs ke ayikwazi ukuyiphatha le team ke iyiKaizer Chiefs. Oloko luluvo ke baphulaphula ke labathandi nabaxhasi ke bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Ndifuna ke ndiveleni ke nina ke bathandi nanibaxhasi ke bale channel into okubana nina niva kanjani xa niva ke oluluvo. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.